Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo kami mga makasasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo.